Нумаях пулмасть декретран тухнӑ Екатерина Плосконос кунсерен тулли кӑмӑлпа юратнӑ ӗҫе васкать. Ачапа вӑл килте 5 ҫула яхӑн ларнӑ. Ҫак тапхӑрта професси ӑсталӑхӗ палӑрмаллах ҫухалчӗ тет. Унсӑр пуҫне производство технологийӗсем те пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, кунсерен ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та професси шайне ӳстерме май килни палӑрмаллах пулӑшнӑ ӑна. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр тивӗҫтернӗ ҫӑмӑллӑхпа Светлана Алексеева та усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Декрета тухиччен вӑл «Водоканал» пӗрлешӳре бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Я прошла обучение. Эпӗ центр занятости тивӗҫтерекен центрта ятарлӑ курссенче пултӑм. Ҫакӑ мана питӗ пулӑшрӗ. Килте ларнӑ вӑхӑтра пӗтӗмпех пуҫран тухса ӳкет. Бухгалтери тытӑмӗ вара кунсерен тенӗ пекех ҫӗнелсе пырать. Кунти курссем вара тӳлевсӗр, ку та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачана 3 ҫул ҫитиччен пӑхакан амӑшӗсем профессие хӑнӑхнӑ хыҫҫӑн ӑнӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗ тупаҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр кӑтартӑвӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ ҫакна. Пӗлтӗр, сӑмахран, 139 ҫын пулӑшупа усӑ курнӑ. Пӗтӗмпе вара асӑннӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 700 ҫын професси пӗлӗвне ӳстернӗ. Енчен те эсир ачапа ларнӑ хыҫҫӑн карьера ҫулне такӑрлатас тетӗр пулсан Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центра васкӑр. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт, ача ҫуралнине ҫирӗплетекен тата декретра ларни ҫинчен ӗнентерекен хут илме ан манӑр.